Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand. Kalilei lo me afaise le wa madiu matko inga wa le lo po fe ama se pupi te ma awa ke poli cha wa faila insure ase yo ka o wa iPhone fang fa lo fe me fe ya lo na ke lo fenga venga mar fam ma sa kama la faila insure ke poni se ko mai san mai ola ese kala o nga sa faila insure ko inga o ke ni sa nga ku o mga media ko ipe e wi lisa ya o ile insure ko inga se yo la ka heo usua i ol ofisa ma ave pepa madiu. O lawin siwa e au wala i se te unga tupe mo le lumana i manuia. E mole puipuinga tau tupe o lo soifua e tua i aile whanau e tina po te mao le ainga. Mai mawhai o na tauna no atu mo so se mahua anga i te whina ngalo i ai. Ale mwhai lo sau ka koe ko wha makana. Na, o ke polo le mwhai le lo se wala. E le si lo la se kama so. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa.
Oh
Ale whaia le tātou te tālo whakatoa mo whamanuianga. O te whaitawina ni se wa whimpa ia ar tātou toa. Le tusi o salamu, o lona mta upe se lau skulu wālo o whaiupu e mo skulu manwha. Le aso nei na whaia i owa, ia tātou oli ma fia ianga. This is a day the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Salamu e mo skulu manwha, o lona whaiupu mo. O le lalolangi mo mea o tumuai o ai o ia. O le atu lalau mai o nofo ai. A wā o ia lava na whapaina ai lunga o le sami. Ma whaamawai lunga o waitafi. The earth is the Lord's, and all it contains, the world and those who dwell in it. Salamu iwa skulu marwalo o lona whaiupu e wā. Ia pātu lima waitafi. Ya la langa whatasia mauma ma le fia. Let the rivers clap their hands. Let the mountains sing together for joy. Salamu a iwa skulu leono o lona whaiupu e skulu leono. Ia fia lawa le lau ele ma mea o iai. Ona ala langa fia leo la au uma o i vau utua. Let the fields be jubilant and everything in them. Let all the trees of the forest sing for joy. Fata o te tolu sfumatasi, o lona whaiupu e sfumaleo. Wa mana tunatu o ia i se whanua. Ona maua ia e ia. O le fua o na lava lima. She considers a field and buys it. From her earnings, she plants a vineyard. Salamu tolu skulu malefitu, o lona whaiupu skulu matas. A o ea na malulu, e whai no la tau le nu. E whawhifia fo i la tau i a te la tau, ona o le manuia e tele. But the humble will inherit the land and will delight themselves in abundant prosperity. Matanga lima o whetalai tātou linga Yesu Keriso i upune. A muia anga malu, a waiwhai mo lātou tofi le no. Blessed are the gentle, for they shall inherit the earth. La tātou tata. Mātou tua whaftetele na wawhio ia e le fuifua i la wawhio. E whaia le mea te whinangalo iai. E manuia e fo ilo tunu o Samoa. Le ngata si o mātou tunu ne ia o le lau tere fo le laurani. E wha manuia ina o na le upupa ia la wawhio. Lo mātou lii, lo mātou whaora. Mātou atu i la wawhio mo mātou manaora. Mātou te tālo mo whamanuianga ta i o mātou nei atumo. Wa e tō whia le susunga, le ao le mālora o bauna whape fo le susunga le suia. O le tomata pāle mia le awhionga le pāle mia. E le ngata fo i lea o le mamaro kāpeneto e tō whia. Sui o pāle mea, mātou te wāla au whamanuia i la tō whamanuia. Whamanuia au unanga uma si o mātou tuno. E o lava i nuku mala la whanga i le pulenga a lima matai. Wha mole iai lau whaunga i le tatainga no ngā pa ia tuno pera lau whio ma le tala le leia i Yesu Keriso. E whamanui a haisi o mātou atu nuku no mātou nuki no mātou whaora. Mātou te wāra watu i a whamanui a matana kuenga o puna oa wha nā tūra le sirse mamu. E ngātou sunga le rimenska, toil susu, septic system, but before is le ofisini ai o pa ia ma le mamanu o e u whapena on au le matanga bane. E sa whamanuia i la tō ma la tō aunanga. Whamanuia fo i le mātou tua i la tō o fito i tonu i aunanga i tō ele ma whanua o Samoa. Ia pia le poto whapitoa a ua whamanuianga o se mātou tunuku o lo au unai i la tō. Mātou te wala fo i le mātou tua, whamanuia lau elo Samoa. E le ngata e tua o lau elo Samoa e lau siusi me te tō.
ai whapena fo i o ngā sami umo Samoa, si o mia e o manuia mau whamaniana. Mātou te wā au susuru whonga lofa i ne atuno. Lafule Musa mo puipuia mai mara whanatula o na olo lava suafu pa ia ra mātou tua. Mātou te wā au whoku, tu mau mai o manuia, tu mau mai o whamarmalunga i lunga o pa ia marmamaku whatasi mai. Ai le ngata fo i lea o whanaua oma, wa e tōwhia i la tō awa au unanga ma manuia, ua e whinangaro ia i mose mātou tunuku, e whaonga i nā i wa e whinangaro le tua i manuia Samoa, e peo nei whetalai o si na whia o manatu ai a tau o manatu le manuia. O manatu fo i o loko iai le manuia, ma le wha moe le mātou tua. I o le mātou ki taro lea. Ai tu nā atu le porkalame i le so, a mata e lau fio, wha a uau e lau fio, wha ai uina e lau fio, i le manuia o lau fio, ai fo i logi inga le mātou tua. I o le taro lea rele i, e ana i lo suafa pa ia Yesu, ua vara awa tuai maole atoa. Ia ia tau tukuma le lofa tu noa le lipa Yesu Karisto, ma le lofa o le tātou li i le tātou tua, a toa ma le mafutanga, ma le ngāra pa ia e whaiwhai pēra, e whapapau whapaulawa. Amen. Amen. Whamano, whaktai o sumo i te tai o Saubina, mo le tauranga si tia i te kai o wāsi tātou whakumu o le whaktai i lo tātou tua. O le tano whaawa i a sanga whaatunu mai i langi lo utu, ma i a whaapenga hinga e rane whauna mana lo wala amina, e anga i lana mena. Se taimi no te atu lea se mea no whawhatawa a da whionga i ni star no i tāna venga, e kusoa ni ani i toitaki watu i ni venga whaftaitele. A le nei taimi me ia te a tele o te bala awa tuai ma ni whaaloalo i la whionga i ni star no o whanatura ma ni sesumanga la whionga toi susuru Cedric o se sa lesa Schuster mo lansa wana tu. E tu saima anga o au te o ni asu la whionga i ni star. Samoa le tunuku, e wha o hiti no mai i o le hili, kaona whanua. E a kua mai lawa i o pau, ki o tātou tua o tātou mātu. Wo o mai lawa fo i o tātou, ne yasu. O le ele ni ngana Samoa, o le toto. O le toto o le olo. Ai o le so pipi o tangata mai ono kupala ai hua pe o le taula ki taula fonga. I le mātou ape lawa le nei se tulo. Ai li whanau mai le tau tangata i lawa ni. Sa nofo i le lawa haro o le tina. O le afu e ta ua e whanua. Au whanau mai le tangata i lawa ni. Na ave lea o le whanua. Wa tanu i le yeli. Na ta ua lea o le whanua. Ola no winga.
Le tō pito o na whātau waari ele mana whanua. Ile tani tumunga wha Samoa. Awa se vaenga o lo soifua ma lo fu iola. O lo tātou toki fo i lea mai le tua. E ao ina apo tau si le ma tātou wha pele i ai. O le ele o lo tātou wha sina mangania. Awa ili fuafuanga ma mana ale atua. Na ia whai aile tangata ili efu ma le ele. O lo tātou ngafa whawai lea. Wala ma lo tātou tupuanga. Sia sila ele ma ona o ngāma talasi ni e tātou uma. O whātuanga i la au esi. Awa ale tau singa o soifua ma le olo. O vai puna ma vai tafi. O la au ma lo lātou tofi. E pua ina mai aile o kisemi. Tātou te mana o ina. O maua ai e soifua ma lo ina. Ai whaasoa atu e le tangata soifua. E kāponi ma tā ofi i le nā au. O le whenare ngare ai lea le tangata ma le nā au e siosio mama. E tū whaasolo pia i lea tupulanga, ma lea tupulanga. Se iau lawa i le unga o mea unga. O ele ma whanua malona o ngā i siusu ma. E whaatusa i le ora o tangata soifua. E whaangamolango le ora o tangata soifua le tutu. E whapia nā fui le ele maona puna oa esi ka ale nā tua. Ai o le ngā ruenga, ma le matawha nui o tui na mai le atua i tangata. Ia tātou pui, ia tinaka, na tausia le lei. Ia tū mau pea, o mau ai le soifua mālo o ina le tangata uma. E whaana o lango i ai. O le whamana tuina le vai aso, le nei vai aso maruna o tūwhiwhiria. E whaatau i na ai, le whaalau i o i na whaatinonga, o nanga, o mai whaapitoa i le tautua ino o Samoa, i awala, i awala o le tutia esi, i le kukea, a le whaana ina, a le ngawhatau ni maina le nei whaasoa, i a le ele, ma whanua o Samoa. O ngā mea whanua i Samoa, ka amata mai le mai tēnu i le ngā sia manu. So mai na New Zealand. A whaawau mai e lawa i ngā tutu tasi Samoa. I le tēne o lea tēnu, sa whaatino ina lawa i tangata whanua mai sia manu na New Zealand. Se iau mai na ua tutu tasi Samoa i le tasi iwa o rua. Nā mata i o na sa ili sia mabaa. O tama whanau Samoa i whaatino ino le ngā ringa. O le nā soani sa tui na mai i le maro o New Zealand. A sa mai a wha mai i le tausanga. I tasi iwa i wha ina ua i ai tama whanau Samoa. I whaamanu i ina mai a ona mai whafu. Whaapea fwoi to mai ma ngā waka. Nā tia e lau i le whaatino ino ngā ringa i Samoa ni. O le tāua o le ngā ruenga whaafunga whanua. O le whaeloa lea o tua oi, i le bāo a inga, whaapea fui o taktasi, e maua i le while uru. O wā e loa tua oi, o na mawhai o nā tina i lea o a inga, ai meise le tu whaasoro lea, i ala i māmaenga o wiki. O le sini au tūle nā o le whaamue moe o le aso Samoa. O wala ulia ai, whanau a oma. Awa o mana ulia nisi, alo ma whanau. E a o tau winga, ma whaau a winga, le nei ngā winga o tai au. Le a mo le nei fwoi le nei whai o ai le whia kaina wha maro. Mo le fo ia o whaakita o e ele whaananga ina i tonu o tunu. Na sainia e Samoa, i le aso wespuru o kusko, tasi iwa i mazanga. O le nei whia kaina,
whātāwi nā ele whaamanga whātawi mai no i ele o whanua. Whapere si tia o nanga na tāngā rene. E ala te mai mana wha esi. Whaatino aile whaamā kuku i no whaamatalanga. Na whaamā maunga o whanua. I ona whaatino na esi. Ina ia maru kuku ia o tātou ele ma whanua. O tātou kuku ia o le tua la lava la tātou māgo, pia whoki le pūlenga ma na tāna wina o kona oa whare nā tua ma le sisi o mā. Tātou ngā ni kure susu tau au le pūle e ina te tau, ma le ngata tau i le maina le rei o e ele o sāna mo. I e tupu ane se usu te fusu, I e tupu ane i se fusu, au ma le au tū ki whigia o le ne yasu. E tausia ele mai whaeteti. Ile mawhai e ngata ai o tātou māusi. Ona le pine lea, ona o tātou mauti noa lea, o tātou sao whaetele lea, a wāle muna i mabi o Samoa. Mo nei, wale ana i atu o muna. So I fua mai e mawia tele le nei vai asu, o tu lia whakitoa mo e ele, a whanua Samoa. Tai a oe ona tausa ilisa tupe mō maliu, whai poiponga, a onga le whanau, ta avale, ho o se whale fōu. Hisa! Tahu! Maua lona kapa, wa vili ma gei lewa maua. Kope manguele ka pōngia, kope ni rope maua ngei. A whio mai nei loe le Federal Pacific Finance, no so mana onga tau tupe wapi. Oi le. Ah, saka kou le whainga ruenga. Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. Bo's complaining, right?
because these waters are not just special, they make everything better. As for me, this is my natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle.